Эй, друзья, всем привет! Сегодня у нас будет пранк с участием вот этой машины. Отдельное спасибо Лильжан за то, что она предоставила такой автомобиль. Мы сейчас будем пранковать проходящих людей. Мы будем просить их подтолкнуть нам машину. Дальше вы сами увидите. Ребята, поехали! Ассаламу алейкум. Брат, машина идет через спал? Вот она вот. Каста обрвала, она тут еще. Яка там ветер мать? Ассаламу алейкум, брат. Машина ветер шерш? Вот он, смотри, да? Кит, кит, кит. Ветер, ветер! Давай, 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 давай. Каптрак, каптрак. О, от души. Диктер, от души. Тарас, диктер, не ищи никими тангал драмайсу. Шнин газы, джит волошеш, тангал майду. Машину можете подтолкнуть, помочь? Давайте. Сейчас еще кого-нибудь попрошу, а то это вы один. А сам да. Машина не тебе через спал? Вот он мой ответ. На лаха. Держишь, машина не держишь? Ой, спасибо большое. А то уже полчаса стою. Опа, нормально, там не дал как-то. Так, я вообще в зону. О! А, шинда, шинда, шинда. Все, братан, спасибо. Все, братан, душе рахмет. Это был социальный эксперимент. Ага, ага. Спасибо. Какой-то канал? Да, да. Какой? Можешь подписаться? Сразу подписка и лайк. Диктер, корнерман, бертінде подписчик жинап отырып, біреу-біреуден. О, ассаламу алейкум. Қалай саға? Таныз ба? Ой, мен ғой талғат, танымаңыз ба? Қойш? Аға, ойнап айтам, машинам оталды жүресіз ба? Сонсы, итер шүйеніш. Аға, ассаламу алейкум. Аға, машинам итер шүйеніздерші, пожалуйста. Мұн на машина ба? Ану, арысы тұр ғой, 14. Кеттік, братан. Давай, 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 давай. Сейчас, сейчас, сейчас. О, давай, шай, шай. Шында. О, ага, рахмет, дилге. Рахмет, рахмет. Брат, қанша тұрады белгі айдан? Қанша? 200? 700. Бір саған 700? Не ма? Бір күрг айналып келген қанша болды? Ашы, бірақ күрг айналып келем. Бай айналып келем ма? Балышамыз. Өзім, өзім, жалғыз өзім. Салық қасықты, 200 тенге ол. 200 тенге, е? 10 мұға майда бар ма? Қайт кесін берем оңында, е? Қайсын алайын? Сегі ма, брат? Ағам түкі ғой негізі? Сотқы бар ғой? Әй, өз бүкі деймші дайды. Қарасай, танымайсың ба? Қанша залық тастайын, ладын? Залық тастай кезең әнді? Сотқы жоқ қой? Дауни, 40 мүн тенге залыққа бола ма дейді? Қаз ғана үйден интернеттен печат етіп келім ол? Ноу. Болады ой? Сөй айтап келім онды, е? Вау, друзья, это неописуемое ощущение. Уу! Детство! Біз алып келдік велосипед, қазір дөңгілігін шешіп, апарып, велосипед арендаға беретін жігіттің реакциясын көрейік, не болады бірге. Ал кеттік, Елжан, дөңгілігін шеш. Дөңгілік шешуден профессионал жігіт. Давай, көтересің қазір. Қалай апарып бересің? Осылай. Айдап барсың. Қыздар, көтерісіңдер ма? Жоқ дейді. Кеттік. Енді велосипедистердің реакциясын көрейік, е? Жүктер, шо там, прикол саласындар ма? А? Дәне, бір бит қал қоя тұрып, дөңгілік жоқ қой қайт кесе? Дөңгілік, сендер ойнап тұрдар ма, мен? Сен ойнап тұрдар ма? Жоғы, ойнап тұрдар ма? Білмейін ол ключі бар, мен? Оны шеші құйын ғал күлішсіз? Е, бірақ мүйт қой, бірақ мүйт, прикол бүйт арт қарадымда, кішкене біреуге сөйлесіп қалдымда, қайтып қарасам дөңгілік жоқ. Қой, братан, сен мен біреу машина ақ кеттім екен. Жоғы, машина аққан жоқ, дөңгілік шешіп кетті біреу. Қай көріп жүрсіңдер ма? Біреу дөңгілік шешіп кетті. Не істейміз жүкте? Сендерде бар ма дөңгілік сатып алатын? Жоқ. Қанша тұрады дөңгілік?
10 мың? Да, болмайды, сен машина сақ болған шығарсың, оригиналын алып. Машинаның артында жатыр, велосипедтің дөңгелегі ол жеке өзі кетті. Е, 10 мың деп келістік қой жаңа, 10 мың деп айтты ғой. 10 мың тұрса да мен заводқа болмай қалады ана, сен может машина болған шығарсың, оригиналын алып. Сенен алған жоқ па берді де? Біреу ұрлап кетті жаңа. Төлеймін ғой, бірақ келісейік те, просто 10 мың деп отыр да балаларыңыз. Басқа бизнесті әкеп бер, братан, ол болмай қалады ма? Қарашына, не білмеймін ғой. Апеден жеті. Қалай ұрлап кетеді? Жоқ, мен былай қойдым. И былай тұрмын да. Сөйтсем, қалай ключ жоқ? Сен ана жерінде бір ключ тұрған, мен байқадым ғой, анау аузында ключі бар еді. Ол өзің сондай ғой, ол не, мына болмайды ма? Өзің қолдасаң, қазір көрсең, алу керек екен 90 мың тұрады. Қандай бұл? Велопро деген ба? Оригинал, тем более. Сауда алсай онда кішкене. Бірақ мұйтта шешіп кетті ғой, осы бала шешпей кім шешті? Мен ойладым, осылар шешті деп. Енді сонда не қалай шешеді ол? Розыгрыш па, не ол сонда? Қандай розыгрыш? Әкесіндерші дөңгелек, прикол саласыздар ма? Кім? Сіздер? Айналайын, біз ойып көрсетін уақытымыз ғой, бізде сен алдыңда кетті ғой, болды ғой. А бұл күлішпен шешіледі. Еще бардым, именно как будто артынан біреу келген сияқты. Әші прикол ұстап жатыр, болды. Социальный эксперимент қой, қазір әкеліп береміз дөңгелектер. Болды, ренжіме, брат, әшейін. Реакцияларын көрейін дегеніміз ғой. 70 мың тұратын велікті, достар, 70 мың тұратын велікті. 200 теңгеге келіп осы жерден бір бүрге айналып кетсеңіздер болады. Ей, камера қолымды өлтіріп қойсай. Болды, әші. Болды, болды, телеканалдан көрсетеміз. Короче, мен удостоверениемді көрсеткенмін ғой. Братан, сен емес қой дейді, короче, сен дейді. Соткан тасак дейді, болмайды дейді, короче. Прикол, мен удостоверение сенбей ғой. Оказывается, вот такие синие удостоверения, это удостоверение старого образца, друзья. У кого синие удостоверения, меняйте на зеленый. На дөңгелек, а? Жоқ, бауырым. Е, реально, жоқ. Но другая машина. Сейчас надо прикол от ротрек кто? Да, а по всем как ас? Брат, ассалам алейкум. Класс, брат. Ютуб куришь, мой брат? Че? Мне канал был мизма, куришь, мой? Курим будем. Мне канал мой джазл кушал, да? Мне подписчики не отрывают, значит, идет канал, да, на этот мне канал мой джазл, да, мне канал мой джазл, да. Асай, курси ты. Хочешь телефон жоқ па? This is Қазақша деп жазды. Я обязательно бүгін үйге барғаннан кейін подписаться етіп, лайк басып қой, е? Хорошо, брат. Бол, нормально, ничего. Сол, анау мынау проекттермен займасын шықты екен. YouTube көресің ба, брат? Анда сонда. Біздің каналға жазылып қойсаң онда. This is Қазақша деп аталады. This is Қазақша. Вот она, 14. Пропусти, пропусти. Че там, кеттік? Давай, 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 давай! Так же. О, завелась. Эй, джигитер, холос хохты. Давай, от души, Рахмет. Вон камера снимает, можете помахать. Все, все, все. Давайте. Все, нормально все, да? Че без настроения? Все, джигитер, несим скет. Мягко, еще подписчик. А, турти уже нет. Төрт подписчик бізге жазылды. Басқа кет микрорайоннан подписчик іздеген. Біз біргеміз бағдарламасы аясында біз мынаны тағы 10 метр итереміз да, для съемки. И кетіп қаламыз. На этой улице, если кто-то остановится, вдруг бір жері өшіп қалса, хабарласыңдар прямой. Келеміз, итерсеміз. Маған да итер көмектесіп жатыр ғой, мен де көмектесіп жатырмын, мен кетті ары қарай. Фух. Как ваши дела? Ничего, я слышу. Хорошего дня вам. Ага. Можете машину толкнуть? Конечно. Это просто заглохло, этот аккумулятор не заводится. Все, от души. Все, мужики, от души Рахмет. Ура! Не упади! Айтып тұрмын ғой, машинам өшіп қалды деп, вообще от алмай жатырмын. Жігіттер, қалайсыңдар? Ассаламу алейкум. Машину можете потолкнуть, помочь? Нет, я не наступил, я в деньги.
Еще. От души, рахмет, рахметик тебе. Спасибо. О, музон еще такой, да? Ой, прям в четвертом микрорайоне. Напротив шестого, прям напротив твоего дома ставим. Да не заводится твоя эта дряхлая. Как дела, брат? Можешь помочь машину подтолкнуть? Сейчас, брат, еще двоих попрошу, а то один не сможешь. Маша, я тебе через нормально? Давай. Давай, давай, выходим. Все, все, дядя. А, души. Это вообще социальный эксперимент, планчик теперь. Ну что, ребят, как вы видите, кого я не прошу подтолкнуть машину, все хотят помочь, все готовы помочь, никто не отказывает. Есть люди, конечно, у кого-то какие-то части тела болят, но к этому можно отнестись с пониманием. А так, в целом, вся молодежь, вот просишь, они помогают без проблем. Везде мне помогли, заводился, в общем, купил эту драндулетку, теперь чуть-чуть жалею, но ничего. Как говорится, бәрі жақсы болады. Давайте, достар.